Uggúa maiyafua góttu táiyoré sairé. Maiyafua hásiyote muúntu zai no farer. Abu Jahílla duniyar gandhu de tolla, te boro zalem de tolla. Maiyafuaye sairé de Abu Jahílla dun galali gorónor fore yó tará zun no mori. Allar foiyambororé zettót fattór mari matá façi diyé. Maiyafua ibá Islam kobul no goillé yó, maiyafuattú dilot mazé rahám ai, gairot ai, endilla uggúa bekusur maincóre, en uggúa adob adde ahlak wala de asé manúic ólore. Aziya de asé ibáttu maa nai buli, ibáttu baf nai buli, bái beradar nai buli, Abu Jahíllattún sungasun bekusuri manúic uggúare edún beizzoti goríyore, fattór mariyore matá façi diya foribó náki? En hoiyóre maiyafua uggúa kúb guccár sáñte sai táikke. Allar foigambor Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e Sofa faáror damanottún matá faça lou toón nahál loiyóre, ó héramot mazé zaiyóre, Allar foigambor ekkásá táiyoré aram gorér. Óite óite ház oinná óiye, óite óite ház óiye. Allar foigamboror sása Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu cíkar goríyoré ai foóñiccé gái. Tolowar gaat baindá asé, fucák findá asé. Eéñte baádur Hozorot Hamza hoilé onora Imam sáb tará hútbar mazé foré de fúinno de no né, Asadullahi wa asadu rasulihi. Allar bák, Rosulor bák, ibá honnúa? Hozorot Allar foigamboror zubane Allaró bák hoiyé de ibá Hozorot Hamza, bagor dóilla himmot ola, bagor dóilla thol fikar, bagor dóilla sujaat ola. Asadullahi wa asadu rasuli, Allar bák ar Rosulor bák, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu, zettót mazé házoinna górot mazé aiccé, maiyafua zibáye sai táikkil, Abu Jahíllaye bura bala de asé Rosuloré beizzot gorédde fattór maijjé de ín sai táikkil. Maiyafua ibá de asé Hozorot Hamza aiyéne sai sai táikke, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu zettót mazé górot ai foóñiccé gái. Aijjó tolowar hañdóttu noóre, toratori maiyafua íba zaiyóre muúntu tíyai hoódde, tuáñra Abdul Muttalibor fuaindóttun lou faní óigiyó néki? Tuáñrattú gairot hoçé giyó néki? Tuáñrar uggúa cúddor baifut, honókiyór de asé nuksan gorédde nái, honókiyór gunári gorédde nái. Ibáttu baf nái eri, híbattu maa nái eri, ibáttu bái berador nái eri. Tuáñra sáñsa ain aijjó asó de no né? Tuáñra sáñsa ain tái bade, aijjó Abu Jahíllaye Sofa Morwa, Sofa faáror damanot mazé eéngorí beizzot goilló de tuáñr baifutore. No matite, no matite laasottún fattór mari tuáñr baifutor matá façi dilo de. Tuáñrattú gairot ek fúça no uçér néki? Hone hoiló de? Maiyafua báiye hoiyé. Hétunor mazé jusot ai, gairotor mazé ai. Abu Jahílla loiyóre de asé Hamza loi. Héndilla Utba, Caiba aró zedún lidar ól asé, ín beggún Mokkar lidar. Honókiyóre honókiye nahók zulum goríle gairot bordac no óiye. Etunot mazé Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu fúli giyói. Tolowargán hañdót loiyóre, keéne maribó añár etim síñoijja baifutore, keéne marit fare? Aijjó Abdul Muttalibor fuain, Bonu Hácimor fuain duniyaittú furai no za. Eén hoiyóre Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu tolowargán hañdót loi, Abu Jahílla hoçé asé hóbor loi, uzu uzu héramot mazé Abu Jahílla boiça. Hoçé? Héramot. Ziyán Baitullah asé yían. But ólor morkos accíl de no né, 360 but gólai zillé endilla no né. Zaga yíanoré kafer adde mucrik óle kobza gorí felail de no né. Tóile Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu Abu Jahílla héramot mazé boi Allar foigambororé galali goríyoré mariyóre ai baade Mokkar lidar ókkol loiyóre mujlisor mazé boiyóre gul gorí boiyóre de asé tarete gom maredde. Cabaci dahádde. Aziya hoóde Muhámmodoré ekela lot faiyum, Sofa faáror damanot uggúa fattoror mazé gaga boiriyé dé. Muhámmodoré eto burára hoiyóm, no mater ar mate né sai tákkilum dé. No mater ar fattor uggúa maijjón dé, matá façi giyé goi. Eén hoiyóre taré te baáduri zahér gorédde cómot mazé Hazoinna Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu cíkar gorí górot aiccé dé cómot, ó maiyafua zibá sai tákkil íbaye hoónor fore, Uwaiccá bagór dóilla, hoóilla ciyaror dóilla, tez gorí zaiyóre, héramot mazé Abu Jahilla ducmonor loi boiyóre gom maredde cómot, honó hotá no hoiyóre, mujilísot siri fari goríyóre Abu Jahillar matá sai diyé bari. Maijjé dé haré? Hoódde ki? Hé Abu Jahal, aijjó Abdul Muttalibor fuain mori no zaigói. Báifutoré tui bekusúri engori giyá zulúm goríli, marilí kiyólla, galali kiyá goillí? Toré maijjí dé yían añár báifut Muhámmador bodola loiyí dé, toré maijjí dé yían añár báifut Muhámmador bodola loiyí dé. Mokkattú lidar. Tar dhákottú oinno manúic faáthi ola silim beggún bóle tiyai giyé goi Hozorot Hamzar loi mukabela goríbolla. Hétunor mazé Abu Jahilla hoódde, no uiththó, no uiththó, añár hosúri, añár hosúri, ói aññí íbar báifutoré Sofa faáror damanot mazé bekusúri íbaré galali goijjí dé, maijjí dé ói, yíanor bodola loiyé dé, aññí zettór maijjí, aññí zedún hosúri goijjí, bolke íbar sása Hamzaye añáre aijjó edún no goré, tuáñra no uiththó. Íte salak. Íte fiça háliyo Muhámmadolla buli zudi maramari dóradóri de dóile, hétunor mazé guccí guccí faát ói zaiboi. Mokkar mazé de ekkán fitna bari zaiboi, faát ói zaiboi. Tarár ze ekkán ettefak adde ettehad asé, yían báñgi zaiboi. Aññí fiça háliyo Muhámmador manúic beggún ulda tóuk, eén hoiyóre te fiça háibolla toiyar óiye, ó nizor faáthi ólore Hamzar torof mukabela goittó no de. Ela aiyó. Maijjé mari Abu Jahillaré matá façi donor fore, hétunor mazé hoódde tuáñra, añár báifutor fisali foijjódde, añár báifutor fisali foijjódde. Inti aiyó bái, aiyó, yánti aiyó, añár dhákottu aiyó. Añár báifutor fisali foijjódde, hé Mokkar kafer ól, mucrik ól. Añár báifute eén hoódde tollari, 360 but ói no fare, 360 but Allah ói no fare. 360 but ki ói no fare? Allah formadde, "Kul huwallahu ahad." Allah uggúa. Uggúa. "Wa ilahukum ilahum wahid." Tuáñrar mabud uggúa, tuáñrar mabud uggúa. Híbar sáñte honókiye córik nái. Allah honókiyor muhtaj no. Muhámmade asé Allah ek zátor torof dawot dedde tolla. Añár báifutolloi ducmon boinno de, alol elan hoóira, alol elan hoóira. Aññí yó de asé Muhámmador dormo ziyán asé, yíanor fore iman anilam, la ilaha illallahu Muhámmadur Rasulullah. Yían ba ki gorí félaiye? Iman ani félaiye. Abbú toi giyói tará. Ela tolowargán loi, nizor báifutor bodola loi, Allar foigambor ze boktor mazé de asé, heromot mazé aiyóre ekka sát boi roiyé, báifutore aiyó hoódde, "Ó báifut, tuáñre aziya beci beizzot goijjé, tuáñre de asé matá façi diyé buli hoór." Allar foigamboror uzu saádde, Allar foigamboror mazé matá façiyóre foijjé louwor dak asé. Ki asé? Ó mor báifut Muhámmod, tuñí ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. Hé Abu Jahillare tuáñre maijjé de yíattún aró dhoóñr gorí mariyóre matá façi di tuáñr yíanor bodola loiyí. Tuñí kúci ói zogói. Ar honó ottór mazé faittó no, honó ottót faittó no. Eén hoiyér ar. Allar foigambore formar, "Ó mor adoror sasa, More maijjé dé yíanor bodola Abu Jahilottú bodola loiyó dé óile, mariyóre bodola loiyó dé óile, mottú etobor kúci no laibo. Tuñí ze ottór mazé kolima foribá, tuñí ze ottór mazé kolima foribá, tuñí more maijjé dé yíanor bodola no loleyó mor dil beci kúci óibo. En hoiyóre ar añí kolima fori félaiyi, ó mor baifut, more át do, more ekkána áte áte át milo. Mui boro nafak accílum, more fak goró, mui kufiri dormot accílum, círikor uore accílum, mui Islamor moidanot uçóm ar la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki gorí félaiye? Kolima fori félaiye. Foronor fore Rosulore formadde, ó baifut, tuáñr jubba ibá dag foijjé dé, lou foijjé dé, ibá dúibolla de tuáñttú maa yó nai, boin ó nai. Ka jubba wá kúli do, ar uggwá bodolo. Jubba wá ekkána de asé dúi dom boi. Hone hoódde? Ó Allah, hé tunot mazé Allar poigambore nizor sasare hoódde, ó mor sasa, jubba ibá etún foijjonto no duim, zetún foijjonto Allar zate pake mor bái Jibirilore mor hañsé no fetha. Mui zalla buli fattór háiyum, zalla buli edún galali fúinnom. Allah arcór uottú sai roiyé, arcór uottú sai roiyé, arcór uottú sai roiyé. Allah mor bái Jibirilore di feçáibo. Mor bái Jibril zetún no aiyé, etún de asé lou, etún jubba ibá kúltum no. Kiyá? Ze ummotolla buli ore jubba lou loire lal gorí felaiyum, hé ummotol duniyair mazé cóitanor duat fori, nizor hóahecator fisa foriyóre beci beci guná gorí, duniyaittún de asé gunár gaththí loi hácoror maçor mazé Allar dorbarot uçíbo. Héçe ekkán fulserat asé, fulserat asé. Fulserat beggúnottú fara foribó, "Wa in minkum illa wariduha." Beggúnottú fulserat fara foribó. Ful mani rasta, ful. E fulor rasta, tolottún jahannom, dóo dóo zoler, óinor bútore uñçor goddana fan fan de asé, háfar de biccu ókkol. Pulserat bal barik war tawil aur tez hai, uske niche ek dariya aag se labriz hai. E mor ummotol, 50,000 bosóror rasta, hácoror math, héndilla 30,000 bosóror rasta pulserat. Beci murobo hémmikká óin táibo. Ahaddu minas saifi wa adaqqu minash sha'r. Sulottún aró beci siyon óibo, kúrottún aró, tolowarottún aró beci dar óibo. Mor ummot ókkole gunár gaththí loi loi e fulserat farai no faribó de. Mor ummot ókkolottú boro óibo de somot mazé. Mui Rosul fulserator guijjat tái, Allare mor de asé louwe touwe jubba ibá dahái. Ó Allah, mor ummot ól, ó Allah, mor ummot ól, e fulserator lamba rasta, mui e ummotolla buliyóre beci duk faiyóm, e ummotolla beci báfa sinta goijjóm. Ó Allah, tui mor ummot ólore fulserat zoldi far gorai de. E jubba ibá dahái. Mor ummotolla buli fulserator guijjat mazé mui cúfaric gorim. Allar zate pake formadde, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Ó Rosul, kiyamotor maçot mazé tuñí zedún zetún razi no óiyo, etún foijjonto mui razi no óim. Tuñí ziyán soóiyo mui tuáñre di zaim. Ahér, Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummot ókkololla báfa sinta edún goijjé. Ze báfa sinta gorónor somot mazé Allar poigambor Abu Jahil mor unottún, Abu Jahil mordudottún edún galali fúinne, lasottún fattór háiye matát mazé. Óine? Maijjé de íba honnúa? Abu Jahil. Abu Jahilor nam ki nam? Abu Jahil ari? En hoiba no hono? Abu Jahil yián kuniyot, ítar nam Abu Jahil no. Hítar nam Amor. De nam ki nam? Iín baás ki báñgi no hoó de. Hítar nam Amor. Tar bafor nam Hecam. Tar dadar nam Mugira. Amor bin Hecam bin Mugira. Tar kuniyot asé de, tar kuniyot asé de, diyan ekkán Abul Jahal ar de Abul Hakam. Ítar asól nam ki? Ki nam? Amor bin Hecam bin Mugira. Tar kuniyot óilde Abul Hakam ba Abu Jahal. Tóile Abu Jahille ek botto mari matá façi di félaiye Allar poigambore ummotolla buli. Arek botto matá faitté. Hoçé? Uhudor lorai. Allah formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." De maik de no, aró beci taner. Ikká uggúa maik no de. Foóila cúrut, onorá fúinno, Allar poigambor Mokkattún Modina hijrot goríyoré, bozate Uhud, nize baze eto boro poigambor, tamam poigambor ólor sordar, tamam rosul ólor sordar, tamam nobi ólor sordar. Sayyidul kaunain khatamul mursalin, akhir amad buwad fakhrul awwalin. E Rosul, Imamul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Modina hijrot gorí 7 bosóror bútore, ho bosórot? 7 bosóror bútore 27 gozuwa goijjé. Hoó? Gozuwa hoilé no buzíba? Gozuwa mani Allar poigambor nize húde sahabaye keram ólor mujahid loiyóre, kafer adde mucrik ól loiyóre mukabela goríbolla, jihad goríbolla giyé de endilla hoó. 27, arekka diyan do. Hoó? 27, 7 bosóror bútore cánti faiyé né? Aramor sáte boói táikke de né? No goré de né? Tóile endilla 2 hijrir mazé Bodoror lorai, 3 hijrir mazé de asé Uhudor lorai. Uhudor lorai. Uhud hoó de uggúa faáror nam. Uhud hoó de uggúa kiyór nam? Uhud hoó de uggúa faáror nam. E faár íbar damanot mazé faár íbar dhake Allar poigambor loiyóre, sahabaye keram ól loiyóre, kafer adde mucrik ól loiyóre jihad óiye de ekkán zaga. Lidar boni aiccé de. Añí hotá uán hoibolla ainnúm de. Uhudor lorair mazé Allar poigamboror matá façi félai. Eén fúinno de né? Allar poigambore luwar thufi matát golail, hoçé golail, hone mazzil, zana no foribó na? Tóile Abu Sufiyan yá musolman no, yá Abu Sufiyan to musolman óiye de Fote Mokkar mazé. Abu Sufiyan kuffar ólor torfottún, kafer mucrik ólor torfottún 3000 lockor loiyóre Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keram ól loi mukabela goríbolla aiccé. Manúic tará hodún? 3000. Kaferor manúic hodún? No buzé? 3000. Abu Jahillar fua uggúa asé, Ikrama, lidar, komandar. Komandar na komandar? Komandar. Ki? Haze baze óile komandar de. Behazor óile íbare hoó de komandar. Íbare hoó de dhor dhora dir íba. Tóile Abu Jahalor e molún adde mordudor fua uggúa accíl Ikrama, híte yó komandar. Aró uggúa accíl komandar Amr bin As. Yá musolman no, yá forottú musolman óiye, ehón hoó foribó, rodiyallahu taala anhu. Uhudor lorair mazé 3 hijirit, hoi hijirit? Allar nobi Mokkattún Modina hijrot goijjé dé ho bosór óiye hoi faro né? Ehón 1447 bosórot uiththé. Ho bosór? Héçe bútottu 3 bosór gáli félo. Héto bosóror agor hotá, Allar poiyambor nize húde sahabaye keramor loiyóre kuffaror loi mukabela goríbolla, aññí adde one teikka matá di musolman kuwalai faribólla, aññí adde one mosót goli mehrabor uzu uzu aiyóre, fosím mikká kebela uzu tíyaiyóre Allar bondegi gorí faribólla. Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, e Uhudor lorait kuffar ól asé dé 3000, musolman asé dé, sahabaye keram ól asé dé 700. Zaibar cót Modinattú 1000 ó. Hodún óilde? Ó, Uhudor lorair zagat mazé gólibar age age addán fotóttun 300 manúic zinda asé, ottú sailé musolman, bútore kafer adde mucrik munafek. Bútore? Ottú sailé ki? Hotá tirilé sailé, haze horma sailé musolman. Kolobor bútore kufir adde cirik bad akida luwaiya. E munafek ól addán fotóttun hítarar sordar Ubaiya bin Holof, híte dase hotá ekkán diyóre, ítarar fathi munafek 300 manúic beggúnoré Uhudor lorattún addán fotóttun abbar loi ainné. Tóile 1000ottún 300 de aile ar hodún asé? Tóile 700 loi 3000 loi mukabela Uhudor lorait. Ítara munafek ól edde fottú dai aiccé dé iín musolman buli thaijjíl. Kuranor mazé Allar zate pake Kuranor ayat ólor mazé hoiyé, aññí ayat noforir, cómoi lamba óibo dé tolla. Na, baáror cokól loi musolman hoó zane? Nozato? Baáror cokól musolman, kintu haze hormo sailé kafer egor din dilla. Tar amal sailé, tar dase hasolot sailé, tar muamalat sailé, tar muacorot sailé, tar hotá tiri sailé, beggún dase kafer adde mucrik óle munafek óde gore din dilla ham. Elaiyó, شب بر کف توبه بر لب، دل پر آرزو که گناه. شب بر کف توبه بر لب، دل پر آرزو که گناه. معصیت را خوانده می‌آید ز استغفار ما. Hátot mazé tosbih sára. Hátot, zubanor mazé touba, touba. Solafira sailé buzurgor moton. Cáire formadde, شب بر کف توبه بر لب، دل پر آرزو که گناه. Dil furaiya dase gunar arzu, kolob furaiya gunar arzu, duniyar muhabbot, musolmanor ducmoni, hasod, bugzo, kina furaiya. Tar buzurgir hono zorurot nai, tar buzurgi dase ottún asé dé, kolobor buzurgi nai dé tolla. Allar dorbaror mazé tar buzurgir hono kisimor dam no táibo. شب بر کف توبه بر لب، دل پر آرزو که گناه. معصیت را خوانده می‌آید ز استغفار ما. Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, e munafek ól addán fotóttun zettót mazé de aiccé, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam 700 loiyóre 3000 loi mukabela gorát, Allar poiyambore sób bondi goijjé dé Uhudor maçot, Uhudor faárore fiddá gottú di, Modina uzu mudi, Rosule sahabaye keram ólor sób bondi goijjé. Kiyór sób bondi goijjé dé? Sahabaye keram ólor, mujahed ólor sób bondi goijjé. Allah formadde, jihador maçor mazé sób bondi goríyore, elaye kalimatullah, musolmanor jan, mal, izzot, aburu hefazot goríbolla, Islam dormore duniyar kuna bokuna agagura foilaibolla, zettót mazé ducmonor mukabelar mazé zaibo, zettót mazé ducmonor mukabelat zai sób bondi goríbo, ducmon ólor mukabelat hátiyaror muntu, hátiyaror sayar tole zai tiyaibo goi. Allah hoódde, إن الذين يحبون، يقاتلون في سبيله صفا. Allah beci fosón gore, beci fosón gore. Cúba sára hotá, cúba sára hotá, ekini hotá. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. Allah ó manúic ól, ó manúic ól, ó mujahed ólore beci fosón gore, beci ador gore, muhabbot gore. Ze manúic ól Allar rastar mazé sof bandi bandiyóre tiya ducmonor mukabelat. Keéngorí? كأنهم بنيان مرصوص. Guya cícalor dhebal horóiba. Mozbut, himmotor sáñte, cóukor sáñte, jozbar sáñte ducmonor mukabelar mazé dhebalor dóilla mozbut óiyoré tiyaiyóre mukabela goré. كأنهم بنيان مرصوص. Hé, te kuitta eggúa mari uta di zaiyum bói no. E kuffar ólor fúañti Allah nái. Kuffar ól morile cóhid no. Kuffar ól jihadottu aigilé gazi no. Hé añára morile yó cóhid, no moriyóre zitiyóre zodi górot aidde óile yó gazi, dunó surotor mazé laf. Eén hoiyóre كأنهم بنيان مرصوص. Allar poigambaror sahabaye keram ól, Allar poigambar e Uhudor moidanot komandar boni, sepasalar boniyóre, lidar boniyóre, komand dedde somot. Uhudor far fiddá hottú, banda hottú uggúa far asé Jobole Rumat. Ela 700 loiyóre 3000 loi zettót mukabela cúru óiye. Mukabela óite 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 kuffar ól 3000 dase, kuffar ól dase daiyóre dase ikkattú ikka zargói, musolman ól ziti giyói. Aijjó lorai furustaf keliyar hótom no óiyo. Hén thaimot kafer ar mucrikor 1500 foijjonto bana maiyafuain giyé kafer ólottún. Hodún? E kaferor morotfuain ar de maiyafuain ól zettót mazé añt átiyar eri diyóre, fit diyóre يولون الدبر, fit diyóre fit fira no firaiyóre, ekku ottót mazé dá cúru goijjé, sahabaye keram ól 3000or mukabelar mazé 700 zettót mazé ziti giyé goi. Tará zite asé, gonimotor mal feçar, gonimotor mal feçar. Eçé mudaron lamibar age Allar poigambore ar uggúa Rosulor sahabi boro tirmar óiya, boro mujahed, boro uggúa komandorore Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazé ek gáñthi loiyóre 50 sahabi loi, hoówa? 50 mujahed sahabi, e 50 zonor uggúa lidar bana diye Hozorote Abdullah ibne Jubairore. Hare? Hozorote Abdullah ibne Jubairore lidar bana diyóre hoódde, añára 700, añára 700ttu tuáñra 50 zon iyót táiba. Añára dase 600 moidanot lamiyum. Tuáñra hoñçi loiyó, añára hoñçi loiyó, hoñtte hoñtte añára zodi beggún cóhid óileyo, tuáñra añárare basaibólla moidanor uzu lami no aiba, tuáñrare ziyót mazé zaga dóra di yián ti no loriba. Ín fúinno né hotá onora? Ar bar añára zitileyo, zetún foijjonto añí Muhámmode, añí Rosule tuáñrare yián ti loro aiyó en no hoi, añár ordar zetodin no aiyé etodin foijjonto tuáñra dase odottú no loriba. Hozorote Abdullah bin Jafor rodiyallahu taala anhure, Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure 50 sahabaye keram ólor lidar bana diyóre Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazottu ekkán gáñthir mazé fára diye. Ki diye? Fára. Tóu ki tará iyót? Ela zettót e Uhudor maçot e sahabaye keram ól loi mukabela óiye de thaimor mazé kafer ar mucrik ól beggún dárgoi, sahabaye keram óle ki feçar, gonimotor mal feçar, fárot uçér goi de maiyafuain ólor dase hoor foijjonto théngot turo turo uçér, duñri kul no far dárgoi de. Héen zettót óiye, Musolman ól ziti giyé goi. Ó Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhure ze zagat mazé fara dil, yián mazé ze sahabaye keram ól accíl, ítarattú ekkán dase ectehad gorát mazé golti óiye, éçe bútottu hodúne hoódde, yá to kafer mucrik dai ói, añárattú éçe ar táibar nái, añára yó zaiyóre jehadot corik óiyi na, añára yó gonimotor mal feçai giyé na, añára yó gonimotor mal feçai giyé na. Ó komandar zibá asé, zibá dase lidar asé, amir sáb banai diyé. Ibáye hoódde no, Allar poiyambore hoiyé de tháar nái né. Zitilé yó, hóñçilé yó, Rosule zetún no hoó, etún añárar yiánti no loríbolla hoiyé de no né. E hotá yián takid gorí gorí hoiyé. Ela sahabaye keram ólottún ekka buzár mazé bec kom óiye, yíot 50 zon accíl de éçe bútore. Ítara hoódde, añárar tor Rosule zetún foijjonto ducmon hóñçi no zagói, etún táite hoiyé de falla. Ehón to foto ói giyé goi, añárattú ar táibar zorurot nái. En hoiyóre hodún sahabaye keram óle amir sábor hotá no mani, Hozorote Abdullah ibne Jubairor hotá no mani, ítarar ectehadot, hono no buzí golti goijjé de no, tarar ectehad, mosola bair gorát, mosola istinbat gorát mazé tarar ectehador mazé golti ónor zoriya, yiánti 50 zonottún 40 zon borabor dase lamiyóre Uhudor meçot aiyé goi. Ar hozon asé? 10 zon. Tóile kafer adde mucrik ól dá giyé, dure dure giyé goi. Ó 10 zon, Hozrot Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu ar 10 zon sahabaye keram ól loi yíot mazé asé, no lore. Ela Abu Sufiyan foijjonto dá giyé goi. Abu Jahlor fua Ikrama yó dá giyé goi. Hoilam de Amr bin As dase dá giyé goi. Ela ítara oçá hottú fissá dáiyóre dure giyé goi. Endilla Abu Sufiyan beci salak accíl, aró juwan accíl, aró dase bahadur accíl. Aró ki accíl? Bahadur accíl. Abu Jahle dekédde ze zagattún goliyóre fisóttu zaiyóre sahabaye keram ólor moidanot lamiyóre mari faribó de asé, ducmonoré mari faribó de en dekér. Hé zaga yíanottún háli dekíyóre Abu Sufiyan ó Ikramaré dhak di, héndilla de asé Amr bin Asore dhak diyóre, ekku motto tabbát joma óiyore, ze zagattú manúic golibar mouka accíl, Abdullah ibne Jubair tiya gora dil, hé zaga yíanottún goille gái. Aiyédde dekí, tará 50 zon accíl, ehón asé hodún? 10 zon. Tóile ebela Abu Sufiyan, Ikrama, héndilla Amr bin As, tarár fúañti de asé cót cót manúic ól asé. Ela 10 zon loiyóre edún manúic loi mukabela solér. Foóila tir marer, tir maitte, maitte, maitte zedún tir accíl 10 zonottú beggún furonor fore. Baade neza marer, sel ókkol marer, sel ókkol maitte, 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 maitte taráttun manúic ólo morer, jahannamot zar, lasottú selo fura giyé goi. Ekkán ekkán tolowar accíl, tolowar yían loi maitte, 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 maitte tolowar ó dase hótom. Lasottún 10 zon sahabi zetará fara accíl, 10 zon sahabi Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu só beggúnore cóhid gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cóhid ói giyói. Taráre fet siri felaiyé, han haçi felaiyé, nak haçi felaiyé, taráre dase cóhid gorí felaiyé 10 zonoré. Héla héça hottú zaga fai. Rosulor sahabaye keram ólor redi accíl de, aredi ói giyói. Hítara zaga dase gonimotor mal feçar mazé, tará sitta mitta ói giyé goi. Hén thaimor mazé oçá hottú Abu Jahal adde Ikrama adde Amr bin As, ducmon ól dase ítara 10 zonore mariyóre, ekkána dure duijja de tolla fisóttu ai goille gái. Fisóttu goli, sahabaye keram ólore añdá dum marer. Hoçé iín? Ó bái, zurot de na. Kelinor sorot de. Hoçé marer de? Duniyar hóbor no, duniyar hóbor no. Allar poigambor jehadot giyé de, jehador hotá hoidde. Uhudor maçor mazé ítara goille gái. Goli bade. Ei hísabe marer, ei hísabe marer, ei hísabe marer, marer, marer. Sahabaye keram ól bot halotot ói giyé goi. Sahabaye keram ól ocántit fori giyé goi, kiyólla redi no accíl de tolla. Tará to foóila ziti giyó. Fisóttu rasta uán bai goille gái. Goliyóre sahabaye keram ólore sairó dhákottú uán goríyore mara cúru goijjé. Maitté, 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 sáhabaye keram ólor bútottu ítara 10 zon só, beggún miyaiyóre 70 zon cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hozon cóhid óiye? 70 zon. Kiyólla óiye dé? Hítara mouka kiyá faiyé dé yían aññí fore hoiyúm. Tóile ela zettót mazé ítara kuffar ól Uhudor maçót mazé goillé gái. Allar poiyambaror fúañti bóle bana duwá sáhabi accíl, oinno gún alog alog zagat. Uggúa Hozorot Abu Dojana rodiyallahu taala anhu. Honnúa? Hozorot Abu Dojana rodiyallahu taala anhu. Ar uggúa accíl Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu. Ela kafer óle bóle, 8:30 ottú maredde, Allar poiyambor dada nái, Allar poiyambor dada nái. Héndilla dese far boniyóre, himmotor far boniyóre, Uhudor maçót mazé tiyari óiye. Sáhabaye keram ól dekédde, ikká ikká zargói, ikká ikká lori zargói. Hétunor mazé Rosúle dhak marer, ó sáhabaye keram ól, hoóñikka zorgói, hoóñikka zorgói, tuáñra búmikka aiyó. Allah Kurane Pakor mazé formadde, "Iz tus'iduna." Ayat íba fossái, abar súa honnúa asós? Abar sonai. Tuáñra zettót mazé faárot uçór goi, "wala yalwauna ila min ahadin", honikiyór uzu firi nosór, "war rasulu yad'ukum ila ukhrakum". Tuáñrar Rosúle tuáñrar fisóttu eéngorí dhak maredde, zamila óiye dé, usor óiye dé, Rosúlor dhak foijjonto nofúnodde cómot. Ín hone hoódde? Allah. Héen ocúde hálotot fori giyói, Allar poiyamborore wáin gorí felaiyé dé cómot. Eéngorí tir marer, eéngorí tir marer, tir marer. Hozorote Abu Dojana rodiyallahu taala anhu ze dhákottu tir aiyé, hé dhákottu za. Hozorote Talha rodiyallahu taala anhu ze dhákottu tir aiyé, hé dhákottu za. Allar poiyamboror dase jisim mubarokore Allar poiyamborore sóñlibálla nize tir háli hár, tor Rosulore hefazot goríbálla sair dhákottu fakkar. Hoçé? Uhudor maçot. Óite, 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 óite kuffar ólor bútottun Ukuba ibni Abi Wakkas, Ukuba uggúa manúic ducmon kaferor bútottun uggúa fattór loiyóre Allar poiyamborore maijjé dé, Allar poiyamboror dase matá sai foijjé. Allar poiyambor jehador maçot giyé dé cómot, jehador maçot giyé dé, tor mazé mikfor ziba luwar thufi findé. Hotá no buzó? Zera finda. Tóile ziba thufi findé, thufi íbar bútore gura gura luwar siyól ókkol golai accíl. Fattór foriyóre, thufi báñgi, thufi façiyóre Allar poiyamboror matár mazé luwar guna goillé. Mukót, mukót duk faiyé, hoçé yó goillé. Hotá buzí faijjó né, hotún otin? Hoçé? Uhudor maçot hone maijjé, Rosulore matá façi diyé dé, íbar tar nam ki nam? Hoó sai Ukuba. Ítar nam ki nam? Ukuba. Ín nam táa foribó, yad táa foribó. Bana dase cempen sulot de goziba bol kelar peliyar asé, hítar nam táile noóibo. Hítar nam ki nam? Komondu hoilé beggúnottú yad táa. Ki? Komondu hoilé beggúnottú yad táa. TikTok gorí mari fare dé íte bóle duniyar estail. Hítar hotá honóiye zodi mana gorédde óile, tarare dase rangkuñre bera dóijje fán dóre. Rangkuñre bera dóijje fán dóre. Allar poiyamborore matá sai fattór mariyóre matá façi di dibe, ítar nam ki nam? Ukuba. Accá, thík asé, ér digo, añí durot, ér mazé disturb óile muckil. Ki? Maijjé de íbar nam ki nam? Ukuba. Ela Allar poiyamboror matá sai foriyóre, matá façi giyé goi, zohóm ói giyé goi, éçe dase luwar hoñla goillé, mukót goillé, matát goillé, Allar poiyambor uñth óiyore dase gañra accíl, gañrat fori giyé goi. Gañra hoçé faiyé éçe? Uhudor maçot ducmon óle age óite zaga bozaga, zaga bozaga dase gat ókkol kuri kuri, óttu sada suda zaba di di onno faban, mur mur gorí óre gat kuri aijjé, zendilla Arkanor mazé Ruáingar dase ducmon ól, kafer adde mucrik óle zaga bozaga bum garai garai óre, Ruáinga ólor dase théng adde jisim fura felaiyé. Héndilla ki kuri aijjé? Gat kuri aijjé, hén cómot Allar foigambor biyúc óiyoré daze fori giyé goi gañtor mazé. Héndilla lagatar ezzon duizon héndilla gañtot fori giyé goi. Foronor fore Hozorote Talha rodiyallahu taala anhu Allar foigambor gañtot fori giyé de dekí Hozorote Talha rodiyallahu taala anhu zaf mari lami. Hozorote Abu Talha rodiyallahu taala anhu toratori zaf mari lamiyóre Allar foigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore berai dóriyoré, ó nizor ran mubarekor mazé loiyé. Duno sókor faní eri di hañde. Ó Rosul, ummot ókkololla matá façila. Sofa faáror damanot mazé ebbar matá façila. Aziya Uhudor moidanot mazé ebbar façila. Aziya Uhudor moidanot mazé ebbar matá façila. Louwaiyé. Allar foigambore louwaiyé ar bóle, meçit foitto no der, meçit foitto no der, nizor jubba mubarek loi sador asé de uá. Héndi gorí fusar roiyé, fusar roiyé, fusar roiyé. Ar uggwá sahabi durottu duñri aiccé. Duñri aiccé de íbar nam óilde Malik ibne Sinan. Ki nam? Hozrot Malik ibne Sinan duñri aiccé. Allar foigamborottú zettór mazé hún mubarek lou zettór mazé baizar. Ó Malik ibne Sinan duñri aiyóre Allar foigamborottú lou baizar de ínoré sui sui hái féler. Sui sui hái féler. Allar foigambore hétunor mazé formatte añár sahabi Malik ibne Sinanolla jonnot wajib óiye goi. Ki wajib óiye? Jonnot. Ibá no laibo de na? Accá. Kiyólla? Zar jisimor bútore añí Muhammador lou goille, añí Muhammador rokto goille, hé zaga yián, hé jisim yián jahannamot zaito no. Malik ibne Sinanor thikana jonnot. En hoiyé. Ar ekzone hoódde, "Ya Rosulallah, one engorí kiyá lou fusi fusi roiyó?" Ó more sahabaye keram ól, more maijje, more maijje, hono osubida nai. Zibáye more banaiye, zar hélafotor zimmadari loi more di feçaiye, híba arsorottú sai roiye, arsorottú sai roiye. Añí Muhammador zodi hún zominot fore de, añí Muhammador hún zodi zominot fore de, hé zominor furictá ól bordac no goríbo, faáror furictá ól bordac no goríbo, asmanor furictá ól bordac no goríbo. Allar zate pake asmanottú zendilla zor fore, héndilla asmani azab diyóre koum inore finic gorí felaibo. Hétolla añí Muhammador jisimor loure zominot foitto no didde, Allah bordac no goríbo de hétolla. Keén hoó? Muhtarom ar buzurg dustó, añí atte one óitam buli, añárar dóilla manúic óite buli óre, azab ai furai zogói na, azab ai furai zogói na, Allar foigamborottún e hotá yián no accíl ki Allah hoi fare na? Ehón no buzír yián loi mukabela gorór óit fare. Tarár bútottú nosol ba nosolottú zai, nati futir bútottú zai, hono ezzon no ezzon musolman óit fare. En hoi, ki no gore? Bodduwa? Bodduwar hotá ero, Allar foigamboror hún foijjonto zominot foijjonto no de, tolla ari Allah formadde, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah formadde, "Ó Rosul, añí tuáñre duniyar maze, duniyar mohluk ókkololla rahmot banai fathai de." Elayo. Yar baade lorai hótom ónor fore kafer ókkolor duror maze 70 zon sahabaye keram cóhid gorónor fore ekkán lorai de asé, dima mikká óiye, kafer ókkol de asé, yián ki abbar Mokka usu aigiyé goi. Tóile Rosul ar sahabaye keram ókkole, Rosul ar sahabaye keram ókkole, hétunor maze lac honnúa hoçé asé tuwai sar. Lac honnúa hoçé asé tuwai sar. Ela maiyafua, sahabaye keram ókkolor bas maiyafuain ókkol arat zaito. Loi zaito kiyá? Héçe honó mujahéd ólor hédmot goríbolla, dabai bañdá foredde óile faththi, bañdá foredde óile faththi dibolla, hána faní rañdá foredde óile rañdíbolla, héndilla de asé, honó de asé, tarár modot gorá foredde óile modot goríbolla. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha ek dhákottu accíl Uhudor maçot. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu Uhudor lorait mazé córik accíl. Allar poigambor lorai fota ónor fore ekka ekka hétunot mazé Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha loi Allar poigamboror sahabi Hozorot Ali loiyóre duñri aiccé. Louzar. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye eggúa kuattún dhál loiyóre faní aní aní Allar poigamboror de asé façattún de asé lou aiccé de iínoré dewar. Zeto faní dháler eto lou beci ór, zeto faní dháler eto lou beci ór. Ana, ela Hozorot Fatema formadde, one zeto façattún lou dór, faní dór, eto lou to beci aiyér, beci aiyér, ki gorá za? Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, ó házur fata loiyóre sálar cót banailde, sára banailde, héçe bútottún ekkán de asé façar sálar cót loiyóre, oin dóraiyóre, fura diyóre, sái diyé, sái banai, Allar poigamboror faitthe de matá yiánor mazé sái gola diyére lou bon ói giyé goi. Ki bon ói giyé? Ela kiyal goró. Eén ekkán ham, ze hamor mazé eén uggúa zat zodi matá façe de ó, ze zatoré no banaito, Allar zate pake hát tokka asman ar zomin no banaito, Baitullah uddá no banaito, aññí adde onoré no banaito, héndilla uggúa zatoré zodi óre eén ekkán hamor mazé estemal gorí matá façar de óile, ze hamman ze hamot zaiyóre matá façi félaiye, Allar poigambor zaiyóre zodi edún hoctho hádde óile, ze hamot giyé ham yián cóñço óibo né boro óibo sai? Boro óibo né? Tóile Allar poigambor hoçé háiye de fattór? Uhudor lorait, jihador maçot. Hétolla Allar poigambor ólor bútore, Allar poigamboror sáhabaye keram ólor bútottu baáz sáhabiye Rosulor hañsé aiyóre eddinna sual gorédde, "Ya Rosulallah, ayyul amali afzal?" Amal ólor bútottu honnán beci fozilot wala, honnán beci dami amol, hon amol lan goríle jonnotot zaiba, hon amol lan goríle Allah beci fosón goríbo. En hoiyér ar Allar poigambore formadde, "Al jihadu fi sabilillah." Allar rastat jihad. Tóile ze poigamborore jihador maçot loizar, ze hamot loizar, matá façaiye, edún kurbani diya baiye, yián de asé beci fozilot wala dami ham no óibo né? Ela yó. En ekkán fúinno na? Jomaator bái ente hoó to. Hóde Rosule luwar thufi matát golaiyé hoiyé de hotá yián na. Dondan mubarok cóhid goijjé ekkán hotá no hoó né? Hoó né? Ete dondan mubarok cóhid goijjé hoóde yiánor maani yó no zane. Dondan hoóde Farasin mazé datoré. Kiyóre? Datoré. Allar poigambor ó fattór foriyóre de asé bihuc ói foribar age ezzone ekká sál maijjé de, direct foijjé goi de hoçé? Datot. Onorá eto fúinno, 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 dat houwá cóhid óiye de, dat houwá giyé de no zano. Aziya fúnilo, maincóttu dat houwá. Ful bábe uçíle, houwá uçé de? 32. Héte date daton ke kulti se aur du, sunaya hai shar rubai hai du du. Dat houwá? 32. Ela engorí tir maijjé de, Allar poigamboror de asé dat sái foijjé goi, córiyotor estela, kurro ólor estelar mazé. Gura fuaindóttu foila cúruttu dat hondún uçé? Ottú muúmot dúnua no uçé? Yar baade uçíle yar uzu uzu lamattú dúa uçé. E dunúa e sairúare hoóde córiyotor estelat, kari ólor, kurra ólor estelat mazé rubaiya. Ki? Rubai. Ela e dunúar eçé ottú asé de, iínoré hoóde, iínoré hoóde sonayat de aniyab. Iínoré hoóde ki? ہے تعداد دانتوں کے کلت سے اور دو، سنایا ہے شعر رباعی ہے دو دو۔ کہ کہتے ہیں کرہ از راس انہی کو۔ Ahéro maijjé de íba honnúa? Hé Allar poiyambaror dat mubarek cóhid goijjé de íba honnúa hoór né? Ítar nam Ibne Kumiya, mane Kumiya hoó de íbar fua uggúa Abdullah accíl, íte beiman accíl, íte maijjé de Uhudor moidanor mazé Allar poiyambaroré Abdullah Ibne Kumiya. Honnúa? Ibne Kumiya hoibá. Allar poiyambaroré maijjé de honnán di foijjé? Lamattú duwa uçé de éçe bútottu ziba dendhagor bazaiya dendhagor dat asé íba. Hotá buzí faijjó né? Dato guñça báñgi giyói de no, fori giyói de no. Allar poiyambaror ó lamar ziba dassán endilla ze asé, mani lamar duwa uçé de éçe bútottún ziba dendhagor dat asé, híbar dat asé, eddok silha uçíyoré fori giyé goi. Zana óiye né? Hóde dondan mubarok cóhid goijjé. Honnúa báinge de, hoçé goijjé de, hoówa báinge de, honnúa duk faiyé de, hoói faro né? Allar poiyambaror ikká só. Egána? Añáttu de seder beder óiye de. Beci hono hái de yó no, súngu asún dat uggúa hoó zar goi. Hotá buzí faijjó né? Tóile ze zator matá façaile uainné Allar Rosúlottú kurbani loiyé, Rosúlor hún mubarek kurbani diyé. Ze zator dat mubarek dase ze zagat mazé kurbani diyé, e ham yián beci dami no óibo né? Ham yián beci dami no né? Ela muhtoromar buzurgo dustó, Allar poiyambar Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame e din yiánoré ummot ólolla buli beci sinta adde, fikir goríyore, beci duk adde, hoctó gorí, sáhabaye keram ól ek lorair mazé 70 zon cóhid óiyore, hún diyore, jan diyore, mal diyore, izzot diyore, jan adde mal, endilla izzot beggún Allar rastar mazé kurban di, añí adde one musolmanor dhek mari fán gorí Islam kabul nal gorí diyé de. Noóile Mokkar zomin foijjonto age ki accíl? 300, Baitullah toddó 360 but accíl. Ze ottór mazé Mokka fata óiye, Allar poiyambar golor de cúar mazé héndilla dase uggúa ziba dase uggúa tar fore cúar accíl. Allar poiyambar hala furi bañdí, one kolma leká ola bouta loi, Allar poiyambar Allar 10,000 sáhabaye keramor loi Mokka goillé goi de ottór mazé zaiyóre tawaf gorí, Allar poiyambar ottú uggúa out gasor lari accíl, íba loiyóre 360 butor toraf engori guta mari mari, bazu kiyóre guta oddo mara no fore, but ókkol zar zar zagattú tete dase uñth thík ói ói fori foriyóre, butor cókol oddo no accíl. Allah formadde, "إذا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا." Tóile kufir adde cirikor biyaramore, zulum adde setumore ki loiyóre fata goijjé, ki loi saf goijjé? Jihad. Ki loi? Hétolla Allar poiyambare formadde, ela zettór mazé, ó ummot ól, añí adde one aziya 1400 dase 45 bosór odde, sáhabaye keram óle Islamor baganot sairó dhákottú gíra diyéjjil, Islamor baganot mazé numasor gas accíl, ruzar gas accíl, hójor gas accíl, héndilla zakator gas accíl, kolima corifor gas tuilla tuni accíl. Í sáhabaye keram óle jan diyé, janor faní diyé, sáhabaye keram óle malor faní diyé, sáhabaye keram óle izzotor faní diyé, beggún diyóre Islamor baganore tattaza gorí, ek kuwattot kamel mukammol gorí, ahéri Hajjatul Wada ziba asé, ibar dase Arfator maçor mazé Allar poiyamborore héndilla duniyair mazé ahlak loiyóre Islamor uore aní, héndilla dase zubanor dawot loi Islamore aní, hátiyaror dawot loiyóre dase Islamore aní, héndilla jihad loiyóre Islamore kamel mukammol gorí, ahéri woktor mazé hutba dedde thaimor mazé Arfator maçor mazé 1,24,000 sáhabaye keram ólor muntu Allah Kuranor ayat nazil goredde, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Ó Rosul, nizor matár mazé luwar thufi golai, dondan mubarek cóhid goríyoré uñçór nizor feçor mazé uggúa baindé de duwá fattór bañdíyoré. Hoówa? Hoçé? Hoçé baindé de? Hon zagat baindíl de? Hóndok kúredde? Ó Gozwaye Bonil Mustalak, Gozwaye Hóndokot fus gorédde ó Hozorot Salman Farisi rodiyallahu taala anhu. Eçé hottú Abu Sufiyan beci beci lockor loi aiyér. Eçé hottú ekkán fus goríle bála óibo. Beci murguri kúrer, lamba kúra forer. Héen ottór mazé sahabaye keram ókkolottu háibolla kessú nái de tolla. Sahabaye keram ókkole uggúa uggúa baindé. Sahabaye keram ókkole Rosulore hoódde, "Ó Rosul, añárattú de bordac no óiyer ar. Ya Rosulallah, añárattú beci búk laiggé de. Só ya fattór baindí de, feçor mazé bol baindí de." Héen zottót hoiyé, Rosule nizor jubba mubarek kúli dahádde, Rosulor feçor mazé duwá baindé. Hoówa? Duwá. E Arfator meçot Allah formadde, "Ó Rosul, matár lou fura jisimor mazé bazai, dondan mubarek cóhid gorí feçor mazé fattór baindí, tuñí Islam dormo yíanor baganoré tottaza goijjó, kamel mukammol goijjó." Tóile sahabaye keram ókkole nizor bibiré raribá nái, beçiyainde beça sára raribó ni, héndilla beça nizor fuaindóre etim banai, siñor banai. Sahabaye keram ókkole gór bari cúri di, nizor ayaci húcir zindigi cúri di, Allaré razi goríbolla jihador moidanot lami, din Islam yíanor dase jihador mazé lamiyóre louwor dase faní di, louwor dase arang di, louwor fañs diyóre, héndilla malor fañs diyóre, izzotor fañs diyóre Islam dormo yíanoré furussaf gorí, kul duniyair mazé zaga bazaga añára de óne foijjonto kolimar giros boni fereban gorí di félaiye, alhamdulillah. Ehón abbar aiccé, ehón abbar aiccé kul duniyait, ehón abbar aiccé kul duniyait, duniyar manúic fol óile ók, duniyar maincé galali goille gorók. Ehón abbar aiccé Allar poyambaror modoni amol, Allar poyambaror modoni amol abbar goríbar zorurot óiye. Rosule dase 7 bosóror bútore zendilla 27 gozuwa goijjé, ek rewayot mutabek, ek rewayot mutabek 43 dase soñça soñça lorai goijjé. Hé zendilla lorai gora, jihad gora, ducmonor mukabela, ziyán goríyoré dase abbar Islamoré kamel mukammol goijjíl. Aziya abbar Islamor baganor mazé kolima foijjé de musolman ókkolottún jan dibar adde, hún dibar, mal dibar, izzot dibar wokto abbar aiccé. Arekbar aiccé. Ze tuloti Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanat, tabe tabeinor zomanat, Hulafaye Abbasiya, Bonu Umayya, Bonu Abbasiya, iín zonor fore musolman zettór mazé din loi duniya loi fol ói giyói, duniyar lafolla adde faidalla fol ói giyói, ahérat tuaibálla Islamor dase etobor porwa no gorér. Kafer adde mucrik ókkolor bolbala matá ór mikká bari zar, musolman ókkol gulamiyotot fori zar. Zar ki no zar? Nize hamade thiañre beci ador lage náki? Bafor dinna, maar dinna, dadir dinna, mirasot faiyé de malor beci ador lage. Keén hoó? Nizor gún ador lage no? Kiyá? Nize duk gorí, mehénnot gorí hamaiyé, talla ta ita tuin hama beccot. Átor mazé sat uiththé, hañdor mazé goruttú óbandaze guañda óiye, matár gada, matár gam zominot foijjé de tolla. Tatte hamaiyé de rotor foicá iín hossá goitté, tattún dase monzokká hossá goitté, sintala bafiyóre hossá goré, elle belle mazé monzokká no fura. Kintu ziín rot diyóre, duk gorí rate dine mehénnot goríyoré foicá hama no foré, héndilla sombottire hossá goitté maincóttu gaat mazé héto duk lane. No lano? Ezzone, eggúa zomindar, dóni manúic, sodóri manúic, nizottú accíl de fuain unore batai hoódde bóle, "Ó futain, ó mor ziyain, mor futain, mui to ahéri woktot dóilla lager, zaimba fán lager, mui tuáñrare gorib bana di no zomor, tuáñrare tuáñgor bana di zomor. Mui zonor fore yó Mui zuraiyum de sombotti iínottú tuáñra faiba de iín loi gorib boni táa no foribó, uaicca táa no foribó, tuáñrattú maincór muhtas ówa no foribó, beizzot ówa no foribó, tuáñra ekkán mui hamai diyum de ó fuain, iín loiyóre cúndor gorí izzotor sáñte soliyó, maramari no diyó, dóradóri no diyó, cúndor gorí báke zuke háiyo. En hoi, uggúa baccá giyói, dóni sáb mori giyói. Ela fuainde borat sorat gorí loi hár. Tará yó hodún hamat. Zetodin bafor sombot accíl, nizor duk agoijjá mal de tolla, mirasot faiyé de mal de tolla, zua kélat mari furar, besi hár, bondók di hár, óiyan óiyan mohó mommeng mottára hosta gorí gorí nizor bafor dinna mirasore sáf gorí besi adde, bondók di háiyore sáf gorí fura felonor fore gorib boni, fóir boni roiyé. Lasottú arekzonor gour gora forer, arekzonor muzur háça forer, ela maincór zefor uzu saita forer. En hodún manúic accíl ki no accíl? Asé ki nai? Asé. Yá ayyuhal muhtaram, buzurg dustó, aññí adde onore imanor tuáñgor banai, Islamor tuáñgor banai, duniyair maze Islamor das, Islamore kamel mukammol gorí di. Sáhabaye keram ól ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole beci duk adde hosto gorí, zon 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 cóhid ói, sókor faní adde sukúnor fúaña faní di, nizor zan adde mal izzot fana gorí, aññí adde onore imanor doulot adde Islamor doulot gosa diyé de. Ó bafor dinna mirasor dóilla bekodor goríyore, aziya hodúne nuwas no forer, ar hodúne dase mani zakat no der, ar maiyafuain ókkole fordar lehaz no gorer, bái adde báiyor dormiyanor maze raham adde korar nai. Zedún façafaçi giyé goi maincór halot. Ar thunibar de surot asé né? Ehón añárattú de waz dua goitté báfite báfa man lage. Báfa fore kiyá? Salak beci óiye de. Hé, ete dóre. Ekkán hotá no hoiyum na? Añárattú ehón dóre waz goitté. Kiyá? Nuwas no fore de ítarare ek kúbba jahannamot zalibo, óti yó dhor lager. Hárami háile, hárami háiyore jisim ziyán forforic gore, yían jonnotot no zaibo, yían jahannamot zaibo, óti yó dhor lager. Kiyá? Ó danar ham goredde manúic asé de, híte de asé dhoóñr manúic de, foicá ala asé de, híte faáthi dóribo de tolla. Ana, nuwas no foredde ítare yó dhor lager, híte de asé gandhu de tolla, híte beizzot goríbo de tolla. Ana, héndilla de asé zuakur, nicakur, gazakur asé de, híte falthu de, híte izzot adde beizzot, murubbi, maa baf kessú no sine de tolla. Ze galottú zeén aiyé héndilla birik sára de asé hoibó de tolla, añárattú dhor lager. En hoór ki no hoór? Baf fut bóle ek zagat suwar ói zar. No háiccó no? Baf fute uggúa gadá loiyé fúañti. Dóro, yiántil thennat zar. Baf fut duní zonottú uggúa asé gadá suwari. Fua háñçer. Bafore gadár uore tuille bela de asé, fua háñçi háñçi zar, gadár uore baf uçí zar. Zaite zaite hoddúr giyé, manúic bóle hodún boi roiyé, tíyai roiyé, maincé dekíyore hoódde, "Ó ma, endilla ken biyakoilla, en ken, en denge rahám sára baf." Sówa, baf óiye bóli fuabáre háñça diyé. Baf óiye de tolla te de asé gadár uore uiththé, héen ken rahám nai de baf. Hodún maincé bóle en hoiyé. Ítara fúinne. Ar hoddúr zaiyóre baade ela bafe hoódde bóle, "Ó fut, añáre to berahám buli hoór. Tui uth né aññí háñçi, tui uth, aññí háñçi." En hoi bóle bóle fua uçíyore soli soli zar. Zaite zaite hoddúr giyé, ar hodún maincé hoódde bóle, "Ó bazi sówa, hondilla biyadob fua dehón niba? Bafore háñça diyé, te de asé suwarir uore uiththé, en ken biyadob fuainta." Ar hoddúr zai? Fuaye hoódde, "Ó ba, no háñçibo. Tui uiththíla diya tuáñre berahám hoór, zalem buli hoór, berahám hoór. Aññí uiththír ar añáre biyadob hoór. Yá keén goittám?" Hoódde duní zon uçí. Baf fut, duní zon uçí, tui uçíle yó berahám hoór, aññí uçíle biyadob hoór. Ela duní zon uçí sai, Gadár uore gadáttu ekka bor óliyo duní zon uçíyoré bóle suwar ói zar. Zaite aite hoddúr giyé ar hodún maincé deikké lot faiyé, hítara hoódde bóle hondilla zalem ól sówa. Baf-fut duizon ken uggúa gadár uore uçé, mati nofaré buli, búk laiggé né náki bor óiye hoói nofaré de endilla uggúa januar uore, baf adde fut duní zon uiththé de, enken baf-fut duní zon zalem. Honó boitta taráre faraiyé. Keén óibo de fut? Foóila tó ezzon ezzonoré hoóile, yá duní zonoré ken zalem dha? Noóibo. Ezzonó nouçí. Tuiyó nouçíl né, aññío nouçím né, duní zon fúañti yó nouçím. Tó keén goittám? Íbar gá íba zouk, añára duní zonor gá duní zon háçi. Zargói bóle zar. Hoddúr giyé saádde hodún maincé, eén suwar óibar de uggúa gadát asé háli háñçar. Ela hodún maincé hoódde, enken bekuf ól duní zon, bafó bekuf, fuaiyó bekuf. Bafó bekuf, fuaiyó bekuf. Sówari toónor fore yó ezzonó nouçí, duní zonó nouçí, gadáre dase ekela háñçar. Iín de guñça bekuf óle. Rai, fuaré hoódde uçá keén goittám le? Ikká óile ikká hoó, ikká óile ikká hoó, ikká óile ikká hoó, hoóñikka háittám. Baf-fute óla mocuwara gorér botgat tola tíyai. Ó fut noó, gadá ibá táile bonnaittú háli noóibo, bonnaittú hóle noóibo, añára de toré manúic óle dhoóilla bodhoóilla hotá hoibó. Gadá ibáre yiánte dase ikká dorot doriya soro uzola madi, ibáre dó añára ar fúañti noloi zaiyum, zeçé zaibo zoggói moroggói. Zeçé zaibo zoggói moroggói, duní zon fúañti zai. Yá óiye de bekuf aiyá. Maincé berahám hoór buli, maincé bekuf hoór buli, zalem hoór buli, taráttun nizor sombotti sowari gadá ibáre nizor átottun eri diyóre doriya sorolla mari diya foribó néki? Diya foribó ná? Noforibó. Ulamaye keram ól, huffaze keram ól, dinor amir sáb ól, zetará Kuran adde hádisor hotá hoór, benuwazittú gat forer buli, zuakur ólottú gat forer buli, one bed né náki two bed kelar de ítarattú gat forer buliyóre, héndilla natte sul háçedde, dari añsedde, hítarattú gat forer buliyóre, Kuran adde hádisor hotá, Allah adde Allar Rosule zimmadari diyé de hotá yían nohoó foribó néki? Nohoóiyore tóggoi, en hoói era foribó néki? Allah zate pake dóribo de noné? Allah dóribo de noné? Taráre dó dóribo de yían fore. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Ela yó. Aññí hoddúrot así? Thaim muktasor gorí félai mai, ar nofarir maik loi bolai. Tóile eén ekkán ham, ziyánor mazé Rosule nizor dat mubarek cóhid goijjé, nize dase matár mazé luwar thufir dase luwa golaiyé, thufir dase luwar zohóm háiye, ham yían bicí boro dami noóibo né? Yían bicí dami noóibo né? Hétolla Allar foigambore formadde, Allar foigambore formadde, "Man lam yagzu", ze honó uggwá maincé gozuwa no goré, jihad foroz ónor fore yó musolman ólor jan adde mal, musolmanor burar izzot no goré, cóñçore rahám no goré, héndilla dase ulamaye keram ólore kodor adde izzot no goré de hén ekkán zagat, decottún ela dedde zulum gorédde, zulumor dase hót, debalor hañsat bazi óiye de somot mazé, zorurot óiye de thaimot mazé yó, ze honó woktot mazé jihador coriyotor torfottún elan ó, hén elan furi bade yó lam yagzu. Ki no goré? Jihad no goré. No goré de no goré. Wa lam yuhaddis nafsahu bihi. E Salvadorottún duniyar loi fol ói giyé de, ítattún jihad goríbolla dilor mazé ekka kolbona oddo no aiyé. Dilor mazé kolbona oddo no aiyé. Tok de te zaibo, oinno zonore tok de toiyar gorí dibo. Górot de ítarare nam goríbo. Górot de ítarare jani mali hotá loi modot goríbo. Wa lam yuhaddis nafsahu bihi. Tar dilot mazé ekkána gorí jihador azu adde cóuk, jihad goríbolla hiyal oddo diyanot no aiyé. Héndilla óile Allar foigamboror pak zubane formar, ze zate 63 bosór zindigi goijjé de Rosule, sadekul masduk, honódin ekkán misá hotá no hoó. Allar foigambore sóicca hotá, hók hotá hoódde, فمات، مات من شعبة من نفاق. Manúic íba munafek boni moijjé. Ki boni moijjé? Munafek. Munafek jonnotot zaibo de né jahannamot? Hoçé? Allah Kuranot hoór, kaida kanun jari gorí diyé. Allah formadde munafek ólor thíkana ki hoi faro né? إن المنافقين في الدرك الأسفل. Munafek ólor thíkana, munafek ólor zaga hoçé hoi faro né? Jahannamor ebbe lamar thala ziyan asé, beggúnor lou fuñs fosá gola beggún zomibo de. Zendilla tel, telor botol añárar eçé de asé, keransi telor botol accíl de uá. Keransi tel loite, loite, loite lasottú hodún de asé, gadi boi zaito de uá. Ó jahannamor lamar thalat lou fuñsor gadi boibo de. Hé thala yián óilde munafek ólor zaga. إن المنافقين في الدرك الأسفل. Arek hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar foigambore formadde, من سأل الله الشهادة, ze honó uggwá maincé cahadotor sual goríbo, añí ekkán Allar rastar mazé cóhid ói faittám, Allah hoóñtte mouka goré hoó zane, en hoiyóre jehador cóuk goríbo. Mane, keéngorí? من سأل الله الشهادة بصدق, sóccai dilor sáñte, eklasor sáñte, jozba de cóukor sáñte, بلغه الله المنازل وإن مات على فراشه. Allar záte pake manúic íbattu jihad goríbolla zodi mouka no óiye de óile, jihador cóuk adde jozba niyot loi accíl de tolla, ítaré góror bisánar mazé morile de, Allar záte pake kiyamotor maçot tulibar cómot mazé cóhidor doroja diyóre tulibo, alhamdulillah. Hotá buzá giyé né? Elaiyó. Muhtarom ar buzurg dustó, Allar foigambor duniyar mazé honó bafe futolla, maye ziyolla, héndilla fut ziyóinde nizor maa bafolla, maa bafe fut ziyóindolla, honó acek adde macukolla, honíkiye honíkiyolla sinta no goré de, no bafe de, no bafe de, héndilla honíkiyottún aró, honíkiyottú bafar de sinta no accíl de yián, Rosulottú nizor ummotolla yiáttun aró beci accíl. Duniyar mazé honó sinta sára manúic asé né? Fikir sára manúic asé né? Zar zar fikir tattú, Rosulor fikir accíl de ummotoré jonnotot loi zaibar fikir. در این دنیا کسی بی‌غم نباشد، در این دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Allar foigamborottú, sahabaye keram ókkolottún, e duniyar mazé Islamor bagan fúlaibolla, tottaza goríbolla, e añára de one Islamor dhek mari faribólla, jan, mal, izzot abru di félaiye. Ela hoiyum, honó uggwá maincóttu zodi gaat mazé zohóm óiye de óile, dhaktoror hañsé gile, foóila diye mollom lifi dila, ki diye? Gom noór, aró fúler, aró foñser, aró ebbar giyé, dhaktore dase indicin maijjé, theblet leki diye, silip leki diye, iín hoddin háila. Saádde gom noór. Abbar giyé, MBBS dhaktor, sonot faiya dhaktor íbaye saáiyoré, íbar dase zohóm saáiyoré hoódde, "Ó bái, tuñí mollom dile noóibo, theblet háile noóibo, indicin maille noóibo. Añçe, eén hodún biyaram asé, ziín dase mollom dile gom ó." Ki dile gom ó? Mollom mane buzó na? Pollom hoilé buzá zaibo na? Pollom tura tila. Pollom, pollom. Bari hádi ba nicá, nicá. Botol. Ela muhtarom ar buzurg dustó. Hotá hoddúrot aiccé de, nati? Eén hodún biyaram asé, ziín dase ottú lifi dile, da ocúd lifi dile gom ói za. Ar hodún eén biyaram asé, mangul asá zai furi dile, indicin maille gom ó. Ar hodún biyaram asé, theblet háile, dabai háile gom ó. Ar hodún eén biyaram asé, ziínoré operecon gorá sára, sira sára, luwana sára nofaré. Kiyóre sára? Híbar mazé thiañ yó beci diya foré. Maa bafottú olittún sáin dósto gorá foré. Arkanor mazé beci mollom di saiyé, beci indicin mari saiyé, beci teblet hái saiyé, kuli di saiyé, fara di saiyé, nizor kétir de asé, barit de asé, tattaza óut gula hábai saiyé. Óiyan óiyan de asé manúic ólor amodoni, e Ruáingga dukkíta koumor amodoni, gair koum ólore beggúnore hábaiyé. Arkanor musolman óle honó dabai no hába de nái, honó dabai no de de nái. Arkanor biyaram zettót gonnor, gonnor. Ó Modinar operecon gorá ziyán asé, Rosul dhaktor boniyóre operecon goijjé sáhabaye keram ólore loi. Ehón aiccé de operecon gorá, jihad gorá. Sira sára ar no óibo. Ki sára? Sira sára ar óito no. Muhtarom ar buzurgo dustó, hóde añára ICJ t bisar diyé de no né? Añárálla óiyum, óiyum bisar diyé de no né? Honóttu to faitto no, honóttu to faitto no. Muhtarom ar buzurgo dustó, elomdar ólottú fusár loi sógoi, elomdar ólottú, sammainda ólottú, tabarikda, sirotda manúic ólottú fusár loi. Duniyar mazé insán foida óiloti, honó koumore honó koume mal hóssa gorí, jan hóssa goríyore dec loi diyé de nái. Zar fikir tattú goríyore dec lowa foijjé de asé. Bangladec iyáne hodún cóhid óiye hoór na? Kuánottún forak óite kué goitté? Yá yó muhtarom ar buzurgo dustó, aññí hoóilam de hotá, fizarar bútore, fizarar bútore zettót mazé añára fori giyé goi, aññí edde onottú fizarattún eliyóre, añár bagan ziyán de asé, Arkanor bagan zetará loi felaiyé, hítarattú hári loibolla, aññí edde onottún ettefak ar ettehad óiyore, beggúnottún de asé operecon goríbolla neela foribó. One, fizarar bútore faigó gogala aillé, sóngor bútore kurá sairgó massó gala aijjé, sóng hoibó de náki hárang hoibó de? Ziyán hoibá hoó na. Eçé aññí hotá aijjó no buzí de, aijjó ek bosórottú añára bondúttu aiccé de. Eçé hodún hotá bodoli félaiyé uá maincé. Age aññí eçé edin no dó buzí de. Añára to eçé debal hoiyí. Eçé hoódde wal. Saiz to óiye de. Ki hoór? Eçé de asé honókkan óile de asé, noóile Bormá hotát hoilé thónsu gorá. Urdut hoilé dorhás gorá. Añárar e hotát hoilé ekka buzá zai hoó. Yá eçé hoódde komfilin. Ki? Hotá hoódde keén ói giyé gó? Bodoli giyé, tolla añárattú hotá tiri hoité báfa forer. Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, fizarar bútore góli giyé de, faki ibá gulam boni giyé de, fizarar bútore kura bala gala aijjé de. Héndilla hárangor bútore, sóngor bútore kura gala aijjé de, bañdí eriyóre eçé adar hábar de. Eçé fizarar bútore honó kuitta kuri de na, maramari de na, larái dóre na. Hóde ekka ekka dóre, dórile iín januar de na dórer. Kemfor bútore ken, fizarar bútore ken maramari dibo? Kemfor bútore, fizarar bútore ken héçahéçi dibo, dóradóri dibo, loralori dibo? Endilla ziyolhanat, endilla gulamit foriyar decor mazé zodi ore añára Bangladecor kanunor uldha gorí, Allah adde Allar Rosulor zodi kanunor uldha gorí, añárattún aró beadob, añárattún aró osomos, obuzol manúic honno óit fare? Ar ói faribó na? No faribó. Ela aiyó, Rosule Uhudor maçot ki cóhid goijjé? Dondan mubarok lamar dui dator, fuar mazor dui dator, dendagor dator eddok cóhid gorí felaiyé. Fuañti fuañti lamar uthó zohóm óiye goi, fuañti fuañti lamar uthó zohóm óiye goi. Iín to Allar nobir ducmon, aññí edde onor ducmon, Abdullah ibne Kumaiyaye maijjé. Ana, baaz ottór mazé date súnga súnga uñçóre no mare, yián hoi fura dim. Uñth loiyóre dalle maramari de na? No de? Dole de de na? Loluri de de na? Dat to tará hozon? Dat to tará hozon asé? Dat to tará 32 bái no né? Uiththá tará ho bái? Dui bái. Tóile dat to tará loi, uiththá tará loi zodi maramari de, zitibo hon tará? Zetará beci tará no né? Tóile ela uñththá loiyóre de asé héndilla dattó tara loiyóre zettór mazé bazabazir mazé zettór mazé ekka bazabazi yó. Dattó ye de asé uñthtáre mari fari de lou aiyé, ín hañde sogór faní aiyé. Ana? Datot uçór dormiyanor mazóttu bera asé? Nai de no na? Hañçi asé né? Boudhar asé né? Mazóttu bil asé né? Nai de no né? Dece dece maramari der, zeto ettefakor hotá hoór, zeto hól hoziya no goríbolla, maramari doradori no dibolla hoór, eto maramari doradori beci ól, جوں جوں دوا کی بیمار بڑھتا گیا, dabai zeto gorer eto biyaram bari zar. Ken óiye? Ken óiye? Abasa hádde tolla. Ken óiye de? Abasa hádde tolla. Kuran ar hádise hoódde hotá iín fúnedde no maner. Kuran ar hádisor hotá fúnedde no maner. Eto beci waz fora, eto beci waz fúna, zet fottí fare fare, fottí zaga zaga, fottí din de asé maikor awazolla honó de asé mani gunzai no fare fán. Edúkkun hotá ulamaye keram ókkole hoódde, manúic ól manibálla, hon manúic ól de asé mosjidor geçot táiyore, mobailor mazé kéladde, duanor mazé boóiye de Allar bonda mosjid golibálla toiyar óiye hoó zai. Maner né? No maner de no né? Híte kolmawala no né? Híte musolman no né? Hítar bafdada musolman no né? Hítar dada hát guccí lota ciyar musolman no né? Musolmanor bena dasa massán cizor uore no né? Ek lomboror mazé kolima, dui lomboror mazé nomaz, te dui lomboror mazé nomaz ziyán men asé, nomaz dasa tar uore foroz de yián te zane de no né? Te no forer kiyá? Namor óiye de re. Há? Tóile muhtaram ar buzurgo dustó, Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aññí adde onolla ze sinta adde fikir goijjé, sahabaye keram ókkole aññí adde onolla ze sinta fikir, jan mal izzot aburu beggún dóngco kurban goijjé. Ana, só, onora fúinno né? Taifot, Mokkat, Rosulor nobuwot, Allar torfóttu resalot adde nobuwotor kenza donor fore, zahiri toror fore nobuwotor zimmadari. Eéñte 40 bosórot diyé de no. Zedún nobi accíl, rosul accíl, Allar elomor mazé Allar poigambor, añárar rosul, añárar rosul Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore tamam nobi ól adde rosul ólor age nobuwot dan goijjé. Allar poigambore formadde, "كنت نبيا وآدم بين الماء والطين." Aññí óttaloti nobi hísabe así, óttaloti Allah añáre nobi banaiyé, zeéñttaloti, zeéñtte Adom foijjonto Adom hísabe toiyar no óiyo, Adomor oddo no bana, Adom adde, Adom oddo meçi adde fanir bútore accíl, Adomor oddo foida no goitté Allar zate pake aññí rosulore nobi banaiyé. Tóile nobuwot zahir gorí diyé de. Rosul boc óiyore zedin 40 bosór eddin óiye, hédin óite óite, yiánti óite óite zettór mazé 10 bosór óiye. Mokkat mazé ho bosór? Rosule boc hoto? Zana foribó. Waz hañrí endilla de. Eçé maincé hoó de no. Eçé dhulai mulai, háñsai masai, seder beder gorí de waz no, in fásai. Hétolla, hétolla manúice hotá no manedde. Asór no de. Ki gorá foribó? Allar poigamboror fura hayator bútottun 40 bosór nobuwot sára, nobuwot adde resalotor zimmadari sára, 28 bosór nobuwot adde resalotor zimmadari loi. Héçe abbar Mokkat mazé 13 bosór, Modinat mazé 10 bosór, Mokkat 13 bosór nobuwotor zindigi, resalotor zindigi soledde ér bútore. Óite óite de asé ki óiye? 10 bosór óiye. Óite óite ho bosór? 10 bosór. Mokkawalaré eto buzái saiyé, no maner, lastottú mojbur óiyer ar Allar poigambor de asé Taifot mazé giyé, hoçé giyé? Ummotolla ki ki goijjé yián buzái diyé. Hoçé giyé? Hoótte giyé? Rosulore zahiri toror fore, nobuwot adde resalot donor fore, Allar poigambor 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, óite óite 10 bosóror bosór, Hozorote Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhure fúañti loiyore hañçi, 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 Mokkattún de asé Taif, fuddá hottú 40 mail foijjonto dure, háñçi háñçi, honó suwarir uore no, honó pelin loi no, honó gari loi no, honó suwarir uore no, endilla fattorila zagat, fuana zagat mazé Allar poiyamboror dóilla zat, 40 mail foijjonto dure, endilla zossora zagat mazé háñçi háñçi hoçé giyé? Há? Ho mail? Yián ódde Mokkar hududot, Mokkar de asé manúic ól, tuáñgor manúic óle Taifor zagat, Taifor mazé kuthá háti bañdí aijjé, goromor mousumot mazé héçe de asé eriyar abaháwa bála de tolla, angur bála, hézur bála, faní bála, hé zaga yián beci zol háir zaga de tolla. Manúic ól goromor mousumot mazé Taifor mazé ayaci kúci goríbolla, rahat hásil goríbolla za. Ana, en hálotot Allar poigambor e Mokka ola boni nuaiyér, taráre dawot kobul gorédde bek der, Rosúlulla zeto zeto ducmon zettór mazé bari zar, aññí ekkána bare mehénnot gorí giyói, en hoiyóre Allar poigambor Zaid ibne Haresa, hare fúañti loi de Taifot zaibar cómot? Zaid ibne Haresa Rosúlor falok fua. Rosúlor Zaid ibne Haresa, e Mokka olari Rosúlor fua buli hoitó de, ibáre yá Zaid ibne Haresa, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. E Zaid ibne Haresa sombonde Kuranor ayat nazil óiye de, Zaid ibne Haresare fúañti loiyóre hañçi hañçi 40 mail dure Allar poigambor Taifot giyé. Taifot giyé zaiyóre, héçe Bonu Sokifot boro boro tinnó lidar. Uggwár nam Abdu Yalil, ar uggwár nam Hubaib, ar uggwár nam Masud. Tarár loi dola óiye, taráre buzáiye, tuáñra golotor uore asó, gumrahir mazé asó, dolalotor mazé asó. Tuáñra de asé Islam kobul goró, tuáñra goródde iín de asé bekuwac, tuáñra goródde iín golot. Beggúne hoó, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hínti ezzone hoódde, toré bái ene dini Rosul banaibólla edún Mokka tar manúic no fade. Tuáñgor manúic asé, gaa guttoror thol fíkar manúic asé, kuthá háti ola manúic asé, héndilla bicí bicí bagan ola, dó sompotti ola de asé, setti ókkol de asé, doni ola asé. Tui uggwá baf sára, maa sára, bái beradar sára manúicoré bái dene ki nobi banaito? ما لهذا الرسول، ما لهذا الرسول. Ela de asé tará tecerar, tor hotá añáttu fúna no forer. Ar zonore hoiyérar, toré zodi Rosul banai feçáiye de óile, Mokkattú bicí barik beizzoti goijjé, Baitullar barik beizzoti goijjé, har beizzoti goijjé de bóla? Tor dóilla maincóre zodi óre nobi banai, Rosul banai feçáiye de óile, Baitullah Kabar bicí beizzoti goijjé. Kiyá? Ebbe behar manúic uggwá. Ebbe behar hoilé ekkán siçí leki no zane. Hítar dóilla uggwá maincóre zodi mastor hoó, hítar dóilla uggwá ki maincóre ki hoilé? Mastor hoilé. En uggwá manúic zibá ede asé nuwas foraito tíaile kerat golot fore, en uggwá kurutola, en uggwá manúic bana holom uggwá loiyóre siyai no táile no tókgoi, mastor buli hoibálla. Te de asé biyar serangin gorí no zane, te ekkán dorhas fori no zane, leki no zane, taré zodi mastor hoó de óile, ó zibá digiri faiya kolejot mastor asé, e mastorir lokob ibálla beizzoti óibo ki no óibo hoó sai? Óibo ki no óibo? Zeite mastor óile, asól mastor, zibá de asé asóli mastor asé, ibár dam zaibo de na? Zaibo ki no zaibo? Yá yó tor dóilla uggwá niroc maincóre zodi ére Baitullar mazé nobi banai, Rosul banai feçáiye de óile, Baitullar bicí beheterami no goijjé né? Rosulore hekarot gorédde. Halake Allah bade duniyar mazé zedún mohluk banaiye, Allah zat pake Rosulottún aró dami adde fozilot wala honíkiyóre no bana. Ó ki no? Hítara baf Mokka ola hé zomanar mazé de asé Baitullare bicí dam dito, Baitullare bicí dam dito. Ítara yián no bafe Baitullar izzot gorér, Baitullar izzot gorér, Baitullar beheterami goron nanore dhoóñr guná buzér. Kintu en uggwá zat zibá bade Allar Rosul, híbar dil báñgi feledde tarattún honó fikir no óiyo. Kitabot lekédde, Kaba buniyade Holile Akbor ast, Kaba buniyade Holile Akbor ast, sod hazara Kaba ek dil behtar ast. Házar házar bag Baitullah Kaba báñgattún aró uggwá imandaror dil báñga, Rosul no, Rosul no, nobi no, uggwá imandaror musolmanor dil báñga. صد هزار را کعبه یک دل بهتر است. Ekkán dase dil báñgottún aró 100tán dase házar házar Baitullah báñgan bout bála óibo. 1000gán Baitullah, 100tán Baitullah báñgile zedún guná no óibo, uggwá musolmanor kolob báñgile, dil báñgile yáttun aró beci guná óibo. Kiyá? Uán to Allar gór. Musolmanor kolobor mazé hon asé? Hádise kuddusit asé, قلوب المؤمنين عرش الله. Mumin ólor kolob Allar arcor de tolla. Mumin ólor kolob báñgos, arc báñgos de, hetolla formadde, صد هزار را کعبه یک دل بهتر است، کعبه بنیاد خلیل اکبر است. صد هزار را کعبه یک دل بهتر است. Baitullar ehteram goredde, Allar poigamboror dase beizzot goriyóre. Keén hoó? Ar zone hoódde, ó, toré zodi sóicca nobi banaiyé de óile añí tor loi hotá hoónor mustahek no. Añár dóilla uggwá dase mani niroc manúic, tui nobi banaiyé de yián garanti ódde óile añí tor loi hotá hoónnan ki óibo? Ki óibo? Beyadobi óibo. Añárar Mondamor muhaddes sáb accíl de, ek zagat bóle ekkán bisarot giyé. Héçe bisarottú uçíyoré dhoóñr manúic uggúa, eéñte dase foicá horíle dhoóñr manúic de elóm tolome noó. Héndilla manúic agor sófot boói faré de bisar sálic. Uçí aiccé bóle, "Ebbe tuñí ebbe no mato báiya," eén hoiyé bóle muhaddes sáb. Uggúa to sáda sida manúic. Eén hoiyé bóle. Toi uibáye hoódde, hotá no zane de. Aim no goríba na? Onorá táite ze onorár cáikka mazé añára hodún ki ceñt manúic de hoiyé bóle. Ki manúic? Onorár cáikka ki añára hodún ceñt manúic, añára etolla no mati di bóle. Eén hoiyé bóle. Mani, hotá hoó no zane de, onorár cáikka mazé añí uggúa ki manúic de. Onorá táite ki añí matiyum. Onorá táite ki añárar dóilla niroc manúic matiyum. Yá yó ite hoódde, onoré zodi, tuáñre zodi Rosúl sóicca nobi banai fathai dile, tuñí to boro manúic, Allar nozdik beci boro. Añár dóilla maincé tuáñr loi matonnan beyadobi óibo. Añí uggúa ki manúic. Zodi nobi banai fathaiyé de no, tuñí misá nobi dawa goródde óito óile, tuáñr dóilla misá maincór loiyóre añár dóilla izzot ola manúic matonor kabel no. Etobar añí tor loi ki no hoiyum? Hotá no hoiyum. Ela beci buzai buzai, zaga ba zaga buzai buzai saiyé. Hodin accíl Taifot? Hoi no faro, 10 din. Hodin? 10 din fán mehénnot goijjé de uggúa manúic musolman no óiye, uggúa maincé Islam kobul no goré, bolke tará óite zedún pablik ól accíl beggúne, beggúne 5.5 lak foijjonto manúic accíl de, beggúne dase hoiyé de, "Tuñí añárar decóttu Taifottún eli zogói." Hontú zogói? Bana neela diyé de no, neeli beccón mazé gunda ókkol, faltu ókkol, fisali laga diyóre Allar poiyamborore, ó Uhudor baçor mazé fattór mariyóre matá façi felailde, dandan mubarok cóhid gorí felailde, Allar poiyamborore Taifottún ela diyé ottór mazé, rastar mazé gunda ókkol laga diyóre Allar poiyamborore fattór maitte maitte Allar poiyamborore jisim mubarokottún hún baiyóre zuta mubarok bori giyé, subhanallah. Ó ki no ze? Óite óite Allar poiyambor fattór forer, Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhu, ze dhákottú fattór aiyé, hé dhákottú duñri za, ze dhákottú fattór aiyé, hé dhákottú duñri za, fattór háite háite híba yó biyúc biyúc ói zar, Allar poiyambor target de tolla, Allar poiyambor bóle biyúc ói ekka forile, óntu kafer ól bóle duñri aiyóre bolot tolottú tuliyóre tuli de, ar hoddúr gile fattór ar bar mare, bana fattór mare de no, tali yó marer, héndilla gali guluc ó gorer, Allar poiyamborore Taifor moidanottún eto beizzoti gorer elar de somot. Biyúc ói giyói, agagura lou lal ói giyói de somot. Hozorote Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhuye Allar poiyambor norom óiye de dekíyore handot mazé loi, hoçé loi? Duwa sahabir fore, duwa sahabir fiçot mazé Allar poiyamborore tuli loi. Yá táibo na? Hoó? Hozorot Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhu Allar poiyambore handot loiyóre, Allar poiyambor háñçibolla mojbur óiye de. Dhákottún uggúa kuwa asé, kuwat bazai ekkán bagan asé. Yé bagan yían óilde Utba de Caibar bagan. Allar foigambororé Zaid ibne Haresa hañdor uore tuli loi, ó uggúa angur gasór sabar mazé búa goráiye, búa goráiyore, ó ziín lou accíl lou ín di féler. Allar foigambor hóranor gúm za gúm giyé, ocántir gúm za gúm giyé, elazottor mazé ekká hóñc mikká óiye. Ó baganor mazé manúic asé, hédin dase Utba de Caiba, Islamor fúl ducmon, Allar nobir dase kúnor adde gustor tiracca adde bukka bonni roiyé de héndilla duwa ducmonor. Utba de Caibar bagan. Ela ere giyé manúic duwa goillé gái. En hoi. Utba de Caibar uggúa gulam accíl, hé baganor sokidar, zibar nam Udas. Ki nam? Udas. Ela híbare di beçadde, manúiccún honnán só sai. Ela manúic dóri aiccé. Saádde eto boro cúndor lage. Sailé dase sók alga goittó mone no hoó. Sailé onekkán dil ikká zap di fore. Duniyar lain cúndor. Rosúl cúndor na? Cúndor na? No hoibo. Aró asé duniyait. Jonnotor húrottún aró cúndor. Jonnotor gilmanottún aró cúndor. Sanottún aró cúndor. Belottún aró cúndor. Hozorot Aisha formá, "لنا شمس وللآفاق شمس وشمسي أفضل من شمس السماء." Rosúlottún aró cúndor asé? Na. En cúndor lager, ador lager, endilla duwa manúic. E Taif ola to beci zulum goijjé manúiccúnore. En hoiyóre zettór mazé zaiyóre hoiyé goi, Utba de Caiba eto boro zalem óliyo, héndilla sira lot fale zulum goribo de óliyo. Aiyóre saádde. Oma, ibá de añárar Mokkár mazé kolimar dawot dedde, Rosúl ar resalotor dawa goredde ibá. Oma Mokka ola, añárar uggúa cóorór maincóre, añárar decór maincóre eto fen beizzoti goilló. Ki goilló? E Mokka ola dhoóñr ham goijjé, Taif ola dhoóñr ham goilló. Hone hoódde? Boro ducmon, kafer. Rosúlor zulum dekíyore, mariyóre, lou bari goijjé de ín dekíyore, Utba de Caiba foijjonto raham hádde. Ki goilló yá uggúa Taif ola? Añárar uggúa decóitta maincóre baf sára, fua ma sára, héndilla dase bái beradar sára, hone giyóre kessú gorédde no. Bára zulum gorédde Mokka ola, kiyólla hoi faro na? وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Sirif zulum gorédde sahabaye keram ókkolore. Iman ainné de na? Óine, Mokkattún mulke Habocot, dui mottó Mokkattún Modina, aññí adde onoré Arkanottún rifuzi banaiyé de. Kiyólla? Añára kubain uccóre saiyí de néki? Añára dase sira dec banaito saiyí de néki? Añára honikiyór címa haijjí de néki? Añára honikiyór dase alor gurus gus maijjí de néki? Ruáingaye tarár gulami goijjé de asé de, Ruáingaye dase taráre fara diyé de asé de, Ruáingaye dase taráre kuli diyé de asé de, Ruáingaye taráre senda diyé de asé de, Ruáingar dase bilor kura, Ruáingar dase góror biçar bútottu bisor kura háile tará háiye de. Óine misá hotá? Toi añárar kiyá? Rosulor sahabaye keram ólore kiyá? Nela diyé Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله." Sirif ki de tolla? Musolman de. Sirif ki de? Musolman de tolla. Ela óite kafer ói baade yó engori zulum goríyore tattú raham aigiyé goi. Hé zomanar kafer óliyo zulum goijjé de taré dekíle taráttu dilor mazé raham aito. E zomanar kafer no, e zomanar musolmanottú foijjonto. Ki hoilam de? Utba de Caiba eto Islamor ducmon, lal kafer, hár bandaiyal kafer, e Rosulor ducmon, híte Rosulore, ítara duni zone Rosulore louwe touwe dekíyore raham aigiyé goi. Ki goilló ba Taif ola? Ki goilló ya Taif ola? En hoi raham hái zaigói. Ó tar hóñrot mazé goliyóre ta endilla baganottún kesá adde fuana, hár ek kisimor hajur át fari loiyóre, ekkán tostori loi, ó zibá dase udas sahabi accíl, udas manúic accíl, híbar átot dase manúic dunuwar iín ekká de goiya. En hoi di feçáiye. Tóile ítara kafer óliyo, hé zomanar kafer adde mucrik óliyo, lou dekíle, mozulum dekíle, taráttu raham aito, raham aito, raham aito. Ehónor zomanat kafer no, mucrik no, yuhud no, yuhud no, kafer no, mucrik no. Oinno ze hono ki óibo, odormi bedormi zin óibo, musolmanottú foijjonto lou dekíle, musolmanoré zulum goredde dekíle rahám no óiye, musolmane musolmanoré fezarar bútore ken kela gasót mare fán kúm mari fare. Há? Añára Mondu accílam de dekkí to, thatthi bútore ken manúic gola. Allah musolmanoré, "Inna akramakum indallahi atqakum, walaqad karramna bani Adam." Musolmane nok haçe de ín, sul haçe de ín foijjonto córiyotor mazé garai fela fore de no né? Ói né? Aziya musolmanor eto dam no né? E musolman uggwá morile, musolman ibáre gusól diyóre baade, kofon findai eto diyóre, hafur diyóre, hañdor fore loiyóre cúndor gorí defon diya fore de no né? Faik buccí gul fuduni ciyale lon no fán. Musolman eto boro de asé, ijjotor cis no né? Aziya musolmanor ken hendilla dol óiyoré kúm maribó, héne ken hátiyaror bulut maribó, kéne súri maribó, héndilla musolman ólore ken de asé dheñot adde de asé thepthit felaibó. Hé? Mokkar kafer, kafer óliyo, hítarattú de asé dekíle, mozlum dekíle rahám aiyé. Aññí adde one etókken beraháimma óiyi. Etókkon beraháimma óiyi nizor kolma ola báiyoré de asé zulum goríte fúçodde no báfi. Aññí adde onottú rahám no aiyé. Etolla Allar foigambore formadde, "Man lam yarham sagirana, wa lam yuwakkir kabirana, wa lam yubajjil ulamaina." Ze hono bekkti, ze hono manúic boro óiyoré cóñçore rahám no goríbo, cóñçoye borore rahám no goríbo, abbar cóñço adde boro miliyóre ulamaye keram ól zin asé ínore izzot ehteram no goríbo, héndilla de asé, héndilla murubbi ól no manibo. Allar foigambore formar, "Falaisa minna." Manúic ibá añár ummotor bútottu no, yáni laisa bitariqatina. Manúic ibá añár ummot, aññí Rosulor torika manoiya no, aññí Rosulor ahlak loi muttasif óiya no. Ó Rosul, zibá de asé dine raite 24 gónta ummotolla sinta adde fikir goijjé de, endilla uggwá dóijja nobi, laqad jaakum minallahi, laqad jaakum min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Eto boro adóijja nobiye ummot ólore eto boro guná goijjé de óibo. E cóñçore rahám no gorón, borore izzot no gorón, ulamaye keram ólore kodor gorón no gorón. Eto boro de asé boro guná, eto boro Allar nozdik, Rosulor nozdik de asé bezari ham, Rosulor nozdik nafosón ham. Allar nobir dóilla endilla adóijja nobiye nizor ummotor ferestottún neela di feledde no né? Ana? Tóile elaiyo, e Taifor moidanot zai, fattór hái, óre dekíyore kaferottú foijjonto rahám aiccé, yián ki? Allar foigambore dua gorér, Allar foigambore dua gorér, "Ó Allah, aññí uggwá komzur, ó Allah, añáre modot goríbar cómot." Hone hoódde? Allar angur gasór tole Taifor rastar mazé fattór hoónor fore ki hoó? کر میرے امداد اللہ، وقت ہے امداد کا، حال مجھے ناشاد کا، حد سے بدتر ہو گیا ہے حال مجھے ناشاد کا۔ کر میرے امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, añáre tui hon tarár hañsé faṭáiyos? Tará ki goijjé? Añáttun asbab nai, añáttun uin nai, in nai. Ó Allah, tui taráre hedayot de. Tók de das mane boddua goríbo, tarálla hedayotor dua goijjé. Hétolla Allar arefin ókkole formadde. Ane Allah ko, Allah dase, ei Rosule formar, "اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." E Taif ola no buzí deri, tarár Muhsen, tarár nobi Rosulore eto beizzoti goijjé de. Ó Allah, tará no buzé, tui taráre azab diyóre hálak no goris. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Ítarare ki de? Hedayot de. Etolla Allar aref ókkole formadde. Allar aref ókkole formadde. طائف کی شری رون شرارت سے جفا کی، اس جور جفائی کے عوض تو نے دعا کی۔ Ó Allah, Taifor córiror gundha ókkole tuáñre hoto zulum goilló, tuñí rahmot wala nobiye taralla daser azabor zagat mazé rahamotor dua goríla, hedayotor dua goríla. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Hájur aní diyé Rosule, hájur uggúa loi, Bismillahir Rohmanir Rohim. Eén hoi hoçé diyé? Ó zibá Utba de Caibar baganor dase cokidar accíl, Udas. Ibáye dase fúinne, obá, eçé to maincé rahám anadde Rohimor lam loi honókiye no há. Ibá uggúa ki hotá? Tará Raháman no mane, Rohim no mane. Hóde, ó bái, tui hon farar, hoçiyar manúic? Hóde, añí Mokkar. Hóde, eçiyar manúic óle, eçiyar manúic óle tui hóde endilla gorí bismillah hoi no há. Allar nam loiyóre, Allar zati nam, Allar sefati nam loi bismillah hoiyóre honó sis no há. Ki hóde? Bismillati wal Uzza, Lat ar de Uzzar lam loi, butor nam loi há de. Ó bái, tui hoçiyar loi eén hoiyé bála. Gulamottú fusár lodde, baganor bútore. Hóde, añí Ninuwa cóoror. Hóde, añárar nobi uggúa accíl bóle, zibár nam Yunus poigambor. Zibár nam? Híba yó bóle honó ekkán sis háibar cómot mazé rahám anadde Rohim, Allar nam loiyóre dase honó sis háite bóle, honó ekkán sis háite bismillah hoi háito. Aziya de hotá yián monot foijjé, añárar kitabor mazé hotá, añárar Isai mazhabor mazé, Tourator mazé hotá yián asé. Tourator mazé hotá yián leká asé, ahéri zomanat uggúa poigambor aibó, zibár nam Muhammod óibo, zibár ahlak endilla óibo, zibár cokol surot endilla óibo, añáttu tuáñre íbar dóilla lager, añáttu tuáñre íbar dóilla lager. Hóde, ói niki, tui Ninuwa cóoror niki? Ói. Hén óile tóile añí, añár bái accíl de Yunus hóde íbare, íba loi añí, íba ze zimmadar loi accíl, añí íba loi accí diri. Añí adde Yunus, añár bái Yunus loiyóre endilla touhidor zimmadarir mazé ek. Ó mare, yián no ki? Añí onore saidde beci deri ór. Añí onore saidde beci deri ór. Eén hoi matá sa cuma der, gal sa cuma der, theng sa cuma der, át sa cuma der, lazottú zaiyóre hoódde, أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yián tiaite tiaite Koronor Saleb hoi ekkán zaga asé, bana 5 minit. Héddur aiccé, héddur aiccé de ottór mazé asmanor uore uore ekkán niular dhoilla sis dehér. Saádde Hozorot Jibril bái. Honnúa? Hozorot Jibril, ó Rosul, tuñí Taifor moidanot fas óiyo, tuáñre beci fattór maijjé, Jibril aiccé, Jibril aiccé. Añár dhákottú dehó din beggún faáror forictá ókkol. Allah tuáñr modotolla di feçáiye de, Allah tuáñr modotolla di feçáiye de, tuñí honor fúañti fúañti faáror forictá ókkole faáror engorí saf di aníyore Taifor manúic ókkolore fici felaibó. Eén hoiyóre Hozorot Jibrilore hoódde, ó bái Jibril, añáttu acá asé, ummit asé, ítara no buzíri añáre ekkán eén goijjíri. Óit fare tarár nosolottún nati futittún uggúa kolima foróiya neelibó. Eén hoiyóre tarálla buli boddua no goré. Forictá ókkolore de asé azab dibálla toiyar gorí no de. Hétolla Allar arifin ókkole formadde, طائف کی شریروں نے شرارت سے جفا کی، اس جور و جفائی کے عوض تو نے دعا کی۔ Hétolla muhtarom ar buzurg dustó, ze zate añí adde onolla buli edún hoctó goijjé, añí adde onottún hé zator sunnot hoilé fool ói zagói no foribó né? Foribó na? Añí edde cukkurbare dekí baiya. Hora hát tói de? Dui rakát. Aibó yó ki to nuwas foitto, ail nuwas kerat fori zanile nuwas aile fora za de. Nuwas aile hono ham gorí no zanile goré né? No goré. Kerat de nuwaiye, nuwas to fori no zane. Eçé alimottor faça huzura buska bana diyóre tare dase oiya noiya hoó de tolla, tar musa mare tolla, beizzot de tolla, tattú eçé a no za. Mane sunga sunno nuwas to nuwaiye de. Kiyá goré na? Kerat no zane de, eçé aiyóre aba zaba goré de. Allar muúntu ki goré de? Londonor uggúa manúic, bau. Ek bafor ek fut. London fonná foráiye. Honna boro? Ebbere PhD, injiniyar, doktor banai. Boro foicá beggún hótom gorí. Boro thai findóiya, but findóiya, AC garit soroiya banai félaiye. Bafottú lasottú biyaram óiyer ar bafe hóbor der de, "Ó fut, tolla buli thiañ beggún hóssa goillám, tui injiniyar bonili, doktor bonili, pailot bonili. Ehón añár ahéri woktot dela tui añáre ekka saá gáice na, añáre ekka saá gáice na." Fua de asé thíkot haçi biza loi toratori aigiyói. Bafor ahéri wokto, ahéri wokto, hoddin fore de asé baf entekal ói giyói. Baf ki ói giyói? Entekal ói giyói. Ehón entekal óiyer ar duror duror manúic, dhoóñr manúic, itaiyó dhoóñr manúic, elómdar manúic, dhoóñr manúic de asé foille fúne, gorib manúic moille fúne, eéñte dhoóñr manúic de asé moijjé de tolla aró manúic beci fúinne, aró manúic beci aiccé. Ela zonaza foronor fore fua bóle zibá mastor accíl, hoizon accíl, doktor Inus ene accíl, ibá bóle ziyót foiccíl yían mazé boóiyoré, ei hísabe ozon de ene hañder. Bafor fúañijja ókkole hoódde, "Ó fua, no hañdis, beggúnottú zaga foribó." Fúañijja ókkole hoódde, "Ó bái, no hañdé, sobor goró." Beggúne bout dhoilla hoóisar, zeto hoór eto hañder, zeto hoór eto hañder, lasottún hañdani ekkán ruki. Hoódde, "Ó mor dustó ókkol, ó mor murubbi ókkol, mor bafolla sinta ladde no, no, yíanottún aró ekkán boro sinta mor dilot aigiyé goi, ki hoóibar né? Mui ekkán eçé táite murubbi ókkolottú fúnnilum, morare bóle, zindare bóle zete barai fare, morare bóle honókiye barai no fare, zindare de asé zete barai fare, morare honókiye barai no fare. Mor bafe more edún thiañ foicá hóssa gorí bidecót fonná forai, kolejon banai, doktor banai, injiniyar banai, more de asé salak edde sotur banaiyé, eén salak sotur banaiyé, aziya de asé zonaza ola, sobbondi óiye de muúntu mor bafor zonaza raikké, mor dhahottú háfez sáb asé, moloi sáb asé, amir sáb asé, bura buri ól asé, tará de asé zonaza foredde eçé, fosór fosór dua ókkol foredde beggún fúno mor, mui de Ingilíc zanon de, háji kaku ABC zanon de, mottú de óre zonazar ek tobbir, dui tobbir, tin tobbir fore ki ki fore de hín ekkán no aiyé. Mui mor bafolla dua gorom fán gorí gorí ore, ó zonazar sofon mazé tíyaiyóre mor mora bafore baraiyóm de, fore fán fán gorí uñ laijjóm de. Mor bafe idún thiañ hóssa gorí, e mor mora bafore kenaijja dua gorom fán gorí gorí uñ lari lari boót dilum. Tóile mui bicí dhoóñr nuksan goillúm né, dhoóñr nuksan no goillúm né, eén hoiyóre mottún de asé mor mora bafore keén barailúm, mor mora bafore keén duha dilúm, boóñt dilúm, eén hoi sinta ladde. Etolla musolman ól, ehónor zomanar musolman óle musolman kiliyar gorí hoódde, musolmanor fuattún, ó zonaza gat gile mottor sair tokbir hoó, sairgwá tokbir hoiyó, e Rosul dua de asé hálla, maiyatolla, durud de asé Rosulolla. Eén hoóde no? Uin no aiyé de no né? Foila tokbiror baade ki, dusara tokbiror baade ki, ziín dua foron sunnot asé, iín no aiyé de no né? Allar banda maa moijjé, baf moijjé, foriyóre dua gorí no faro de no né? Tóile hoddúror musolman soó na? Etolla Allah formadde, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Allar nobi formadde, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Musolman morotfuain edde maiyafuaindottún zindigir mazé Allah razi óde, Rosul razi óde, heddúr elóm hálal edde haram foriso gorí fare de, heddúr elóm foros, foron nan, nuwaz zendilla de asé foros nan, foron nan foros, hoj don, hoj goron zettat woktor foros, zokat don zendilla foros, hendilla heddúr elóm cíkon nan foros. Allah beggúnore aziya hoiyé de hotá iín maniyóre, buzíyóre, nize buzí oinno zonore buzáibolla, buzíyóre amol goríbolla beggúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب